Hello guys, noluk appíngém kumpasudung mor eta notun video loi. Jodi ngok channel sopé nolu anupé gídumílo appíngé like, comment, share aru subscribe panam dém ajjoko sin mitpanyok. Subscribe gela édé bell icon dém appíngé dobai bilang. Kai émpamílo silok video sém appíngé gapolai. Piyasém loiyémél kapila mixer lendang, odokké nolu turné ílíngém kangkítang. Kapila Korean tani kírí rogém darob darob gel 30 bar ko pisudang. Édém bulum kinnam légangé ngok video sém nolu end up katíl dutok. Number 1, ekjon tani ko bí dopsonam légangé, sékoin kangkin mayépé émna bí mingmodo green color rongém yonsugela bí Russia station bolo. Nangomé ekjoni lok money purse ém dopsobomna dupkangku. Émpigela sé dopso sém Russia police é 14 minute arala sogapto. Kapila émyémílo gute area do mingmodo bíkgong color yonsunaggai. Karon bí dopsodak pisot do bík mingmodom bí mopusukupanam mitpanto. क्या गुंडा बनेगा रे तू? Number 2, sé fact sé noluk ngoluk kapé appíng kapé proyojon dak. Édílai nolukké gari motor accident dagom édílo sin agotpé sorry émnyok. Karon sorry shobdo do no dukhito, dukhimang, no dukhin orthom bujai dak. Odokké nolu pisot do case tes ko bikamunsula lagidakkugom édé accident nam tani dé nom lupé sol dak bí sorry émpongka émna. So nolu ajjoko méngge tatgela pak sorry émnam ortho dém bebohar rang. So nolu fact sém kinna tatpodak gan. Odokké fact sém tatpodak gamílo appíngé subscribe bilang channel sém, odokké bell icon dém sin appíngé damník bilang. Number 3, nolu nichoi Titanic film dok doyingém kindupé. Aru Titanic film dok last scene do ekta gorik dekhai dak, aru édé gori do 2:20 la dudak. Kintu nolu kinna asorit ye je édé exact time yumé 2:20 time do Titanic jahaj do borof lo kunda marila accident kang. Number 4, ekta tanik émmum pésin bí sikang émna lusuka. Kintu bí asolote simangai. Asolote bí kalu daggai, bík sidodom séko séko bík sikodop gídang. Kintu bí sikang émdak pisot kangkapé ekjon taniyongko gídagai. Bí hoise bík ané dé. So appíngé ané dok légangé comment bolo ma émna appíngé comment ko bibilang. Number 5, sé biological fact sé, nok mittuk dé édík bottoyeji odokíddíngko nok bagor mane kotka dodo sin time ém lagidak. Asolote ngolu jetia bagorla kotkayen, odo ngoluk mittuk sém refresh émpang maridak. Number 6, séko gureyé modang bí nichoi kindupé, gure dok laksiném mahe mahe lolla dupadag émna. Kintu jodi ngolu gure lok laksiném lonmapé míl kabiyen, nolu kinna aipé asorit. Nolu agé kasukutok kaparung iyeji jodi ngolu laksiném lonmapé mílo. Number 7, nolu biswas iyen, jetia borof dé goliyen odok goliné asudokké accha lenmang, iyepak lendak. Odokké sé borof pahar sé Antarctica baldung sok aminém Blood Fall Mountain émtak. Odokké sé borof sé goli dodom kapila accha lenmapé iyempin luna accha dan lendang. Édé agom dém supakpé scientist é sin lubila mada. Number 8, sé agom sém tatla biswas kanmang kintu arro. Korean bolok konang kírí dé rogém rogém darob gela 30 bar ko mingmodok pisuda. Kapila émyémílo, so sin ajjoko bigyan agomé gíallung, jetia ngoluk mingmo sém pisuyené, odo blood circulation émnam bostu dé solasol idak, mane ikrit solasol dak, émpila mingmo sok gothoné sin aidak. Émpila Korean bolok konang kírí dé world sok best kangkanarian award ém sin pallatak. Number 9, ngo lupamíl nolu biswas iyen, sé prithibi so turné ílíngé sin dung, nichoi biswas maye, sé ílí sém kato, sok aminém The Living Rock émdak, odokké sé ílí sok arado argoné lang iye dudak. Scientist é sé ílí sém magap gela 17th century dobo aminém billatak, odokké sé ílí sém doladak sin émdak, kintu kap doladak ngo édém nolum lubila maye, karon ngowai kinsumang kap dodang. Aru nolu sé ílí sok bikhoye kinné dang mílo Google do search gel nolu ha ílí sok bikhoye kinnaye. Number 10, nolu nichoi piyasém lotkítupé, piyasém loiyém kapil ngoluk amik sokké mixé lendang. Besibhag taniyé piyas dok arodokki pak mixé lendam émna ludak, kintu asolote ngolu piyas dok arodokki mixé lenmang. Asolote ngolu jetia piyas dém loiyen odo gas ektangko release dak, aru édé gas dé bayu lok logollo miholila. Jetia édé gas dé ngoluk amik so poriyen, odopak ngoluk amik sokké mixé lendak, aru édé gas dok aminém ozone gas émdak. Jodi nolu piyas lotdodém amik dokké mixé lennímamíl piyas dém kantakko asit jil lepolang naiba nemu asi kolosin jil lelaye, oddoi noluk amik dokké mixé lenmaye. Odokké guys, silok video sém sokgong mélaboi, odokké anupé ngok channel sopé nolu gídumílo appíngé like, comment, share aru subscribe lang please, please, please.